Anta ba. Joto chini chobani tai hano hamjaknai, tai dophano hamjaknai. Phaidi chwng khwna, o 30 tarikni salo chwng joto pal khungsa pal baksa khlaiwi chini thinangni naharmungno chwng jotono kebo okhorlaiwi pal baksa khlaiwi khorang tisalaiwi, pal baksa khlaiwi khorang rwlaiwi, chini bwskangni thinangni lamano chwng kaham khe chwngsa khlaiwi. Aboni bagwi khwnani o side no jotono pal baksa khlaiwi, khorang thansa khlaiwi maninaini bagwi chwng Tipra Mothani wngwi apni songo chwng belaino kobong rohorjago chini khwnani o side no pal baksa khlaiwi, pal thansa khlaiwi jotono maniwi, jotono chini thinangni lamano naharwi pal baksa khlaiwi chini tinini o Live siri tongo. Announce chwng pal baksa khlaiwi chwng tinini o khwnani o side no naharwi chwng joto success khlaiwi. Jotoni imang. Norok buidia khaidi ni sakha nono. Chwngno khaidi ni sakha rwgwn ta nongno media rokno ba. Joto amchaini takhuk bukhuk tongo khwnani o side no maninani bagwi chwng kobong rohorjago. Khlaiya. O jorao no chini khasinani jora. O jorao khasi narwkya hwnkhe chwng bwskangni lama tei bwskangni pohor chwng.